Rangchakni takhuksong bukhuksong norok nai tongo, tabuk TMB News and Entertainment Channel. Tini, chini Tipra Mothani chini je youth group wngya khe ba sikla bodol YTF songchajakmani phil bangkha, bisi bangkha. Abono twi chwng tini oro songchamani sal, Foundation Day, ya khe ba achaimani sal, chwng tini oro chini Simna Block Committee bai chwng oro tini palai tongo. Mo pandani borok gwnang sobani twiphang Niresh Debbarma, block ni president. Tai tini oro phai manjakha, phai thangkha, chini borok gwnang, chini khachuksa montri, Sir Biswaketu Debbarma, TWF ni khoroknwi Central Committee ni adong bosong, District YTF ni Vice President, Sub Zonal ni khoroknwi Chairman, joto chini Tipra Mothani Block Committee ni Vice President rok, Secretary rok, tei chini TWF ni Block Committee ni joto adong adong bosong, adong bosong. Chini thanai chongmari o chini election je committee ni chini joto adong rok, norok belai kheno hambai mano. Chwng khaklaimani tini kaisa omo kotor wngmani hwnwi khaklaimani. Hai phano koyekdin je weather belai khe o Boisak masni kwbang watwi belai wakha. Chini bisingo jogajog kisa chalai thanglaikha o watwi rokni bagwi. Hai phano chwng je wngmani obo belai wngjakha, kaham wngjakha. Tini mo foundation day. Oro saisa khaikha 2021 ni. Omo hai khe April ni, May mas ni 3 tarik je yok, je dol, wngya khe ba Tipra Motha, 2021 ni 5 tarik February o je achaimani kisa phai khe mo bisi bao chini je achievement, abo Bharatborsoni kunu ancholik dol omo ekta achievement manai phuru. Obo ekmatro Bubagrani netritwe je thansa, Bubagrani twijulmani kaham, Bubagrani netritwo belai chini bwkhao nango. Omo hai khlaino chwng tini bisi baono Kendra Sorkar chwng bai kaisa tripartite chukti ma khlaikha. Hoito tabuk chwng maya khupano omo hai khe kunu din chukti wngya phu. Sixth Schedule 1967 ni simi, 1967 salni simi chiri khogwi 1984 salni 23 tarik August, pakka 17 bosor, 17 bosor nangkha. A chobao, a jora kunu mungwi yok, mane, Yok kun committee kwrwi, a jora hwnkhe TSF. Agi khe Tribal Student Federation, tabuk khe Tipra Student Federation. A jora sobtheke active part, joto ni sai borok mane part nahar. Aro sai thangkha khe a je TSF ni netritwo nukjakha, Nogendra Jamatia theke chengwi nai joto kotor kotor leader tini o youth ni hoiteno bachai phai. Chwngbo 1978 salni simi Sixth Schedule chobao involve wngwi nai. 79, 80 salo hajar hajar chini youth rok, student rok romjakha, alongo dajak baikha, joto neta jotono dajak baikha, nok huk sokjakha, borok line rok kokjakha, Sixth Schedule haino phaiya. Sixth Schedule chwng tini oro ADC member wngmani mo haino wngmaya. Oboni uklogo nai naikha hwnkhe a jorani je CPIM ba Ganamukti Porishod, paharo aswk kwrak somaj boycott tabuk amtwi kwrwikha. Nwng TUJS khaikhe, nwng jodi anchalik dol khaikhe, takhuk ni se buma bupha thwimani alada alada khe 13 din tanglai. Tamo amtwi kwrwikha. Tabuk sikkito ni jug, internet ni jug, 5G ni jug, onek poriborton wngwi thangkha. Khe tabukni o jorao, a jorao se nukha. Chini bisingo o Sixth Schedule thari kapkha, tai maliya, bisas chalaiya hinwi nai. 1983 salo TUJS dui bhag wngwi thangkha. Joto ni se neta kaham Kishore Kumar Debbarma, Sarala Pada Jamatia, Debabrata Koloi, amo hai khe elected MDC member rok, abo porjonto yakarwi TSPP gothon ma khlai tongo. Kintu nai naikha, borok dol yakarwi thangmani yagulo phano, kintu borok jaga phano kusugwi manliya. Aboni pore chwng twrwk twrwk khlaite khlaite chwng onek neta rok tini kwrwikha, maximum no kwrwikha. A jorao bolongo thangwi bo choba khlaiwi tabuk chini oro Binoy Debbarma, Bekren Debbarma tongo. Bobo Kailasahar jail ni porjonto khai bini bokhorok aphuru lakh lakh ni. Abo borok thangwi TSF ni sonmilon thangmani, Bisramganj ni, chwng bo thangmani, tamni borok, aro rajya sonmilon thangmani, bono ang ma mulia logi bo thangkha. Amtwi rok onek gothona. Aboni pore to nukha aphuru 1988 o jokhon chwng Congress bai TUJS jut khai khomota phaikha. General tinta seat no ST swnamwi, Rajiv Gandhi no bo siniwi, kwbangma chakri, kwbangma TRPC bai puila, ei je rubber, Tripura o je biplob wngmani, abo ekmatro a andolon ni phosol se. Tei tini Tipra Motha yakarwi jara puila o ang no founder, ang no bubagra logi tongo, jara beiman khai thanai rok, bongni halok bo haino borok tong tongo. Borok bo kaham kwrwi. Kaham twi khlaiwi chwng tini nukjakha je thanai mo elect aphuru 2018 jona aboni upor onek pressure phaikha bubagrani sakao. Aboni upor onek chini MDC rokno painani bagwi aphuru chokranto cholikha. Joto borok tigi maliya thangkha. Tarjani 2000 mo 26 ni obo MDC rok porjonto, EM rok porjonto, kendroni neta hwnjaknairok porjonto thangwi borokni aro nugwi kha, asol public amtwi borokno naiya. Oro poriskar, khe tamo nang chwng tabuk, chwng jara jubokrok, chwng kha lokna nangnai. Dophano mwthangna thangkhe chwng kha ma loknai. Tabuk porjonto chwng kha logwi tongo. Kha loknai thanai, jotodin porjonto chwng thwiyasak, kintu chwng kha logwi thanai. Je borok kha logwi maya, bini loge loge itihas ses wngkha. Aboni bagwi hai chini montri sama hai je chini protekti bisio ontoto YTF ni committee tongna nangnai, YTF ni register tongna nangnai, TWF ni register tongna nangnai, Tipra Motha ni register bo tongna nangnai. Bukhuk bai simi ano jotono tongo, ano le wanana kwrwi hinwi sao wngya. Chwng taklai ni nirbachon onek chini policy kwtal kwtal ma karikha. Jar karone 28 ta ni bisingo, 28 ta ni bisingo joto ni sai vote kom BJP rok manma duita kendro, abo wngkha Takarjala khe 1200, chini oro khe 2300. Tai khe 3000 ni saka man. Burjong Nagar phano wngthung, Kiring phano wngthung, tamo phano, Mandai phano wngthung. Khe CPIM bo tino. Joto ni se kom khe Ramchandra Ghat. Je mwtai dosor diya ka elaka. Imang phano sumaya CPM jasuk tolai khlai thangno. Hingke abo hai khe chwng nukha, netritwo hamyani karone 2016 ni simi je strong, strongest, 17, 18, ei je chini thwijanai NC Debbarma, bini je IPFT ni je aswk strong, sudhu matro bhul netritwo ni karone ebong bini yaksu kebo romwi narwk maliya. Karon bini bhul niti wngwi thangkha. A jora bo jodi no 2018 o IPFT kaisa pressure group, birat pressure group. 20 ta naikhe bo 20 ta seat mankhamu. Kintu noita bai bo sugwi tini IPFT Tripura ni bidai wngwi thangkha. Agami village committee o ekta village committee ma mano sondeho kori. BJP rok aswk thwngkha. Othocho BJP ulo khai chini kok sai tongkha. BJP ni phan bai se, Narendra Modi ni phan bai, Biplab Deb ni phan bai se 2018 khomota phai hwnwi sao. Kintu na, a jorao IPFT ni phan bai se Tripura o BJP habwi mano, abo itihas. Khe tabuk 2026 o bubagrano onek tekto rikha, sik rikha, ED ni kok saka, CBI ni kok saka, kintu bubagra bujio, bubagra borokni tongmung, borokni chalaki, tini borok joto kisu prolobon, rangni luk phunukha, koti koti rangni kok saka, ADC no teibo khomota rwnani kok saka, kintu kunu bubagra saimankha o bororok chwngno dongso khainani bagwi a jaga phatarsani borok nangjak. Phatarni borok nangjak. Je slogan swlainai, swlainai, dokhol korbo, korbo, bo dokhol, chini borok clear wngwi thangkha. Je o dokhol wngkha, ADC o dokhol khaiwi, oro ADC o buini borok hapainai, abo chini sadharon kamini borok porjonto. Bubagra jebhabe abono explain khlaikha, jebhabe chini leader rok jebhabe saka, abo bujigwi thangkha. Jodi tai kisa sujug tai mankha khe, 28 ni bagwi ulta wngkha, borok 28 ni 28 mani, hoito 28 ni 28 wngkha. Khe next, tabuk je bwskangni, je bwskango nugwi tongo chwng, 28, 2028, chini target, tabuk jebhabe chwng twrwk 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 khe agok tongo. O jaga o chwng nukjakha, miya rogo no nukra. Nini mwkhang soriya, nini dophani borok ya phano. Bubagrani netritwo no aswk khe hamjagwi. Bwskangni 2028 o kaisa kaisa birat ekta poriborton khaina bagwi thuruk dophani borok twrwk twrwk, wanjwini dophani borok twrwk twrwk, jekunu wanjwi jodi no nini Greater Tipraland no, nini Tiprasa Accord no, nini Roman script no, nini land right no jodi no somorthon khlai phaikha hwnkhe aro tamo khoti tong ba? Aro to kunu khoti nukya. Boni bagwi twrwk twrwk ekta rajniti poriborton wngwi phaio. Tiprani rajniti poriborton wngwi phaio. Aboni bagwi chwng dorjo ma nangnai. Tabuk Supreme Court order rima bai se tini village committee election. Jokhon aphuru bar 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 sao. এমন একজন ব্যক্তি সুপ্রিম কোর্টে গিয়ে পেয়েছে, পেয়েছে বলে অনেক চিৎকার করেছে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী সহ। Tini baidhota mankha, mwkhang behiya khlaiwi, tini village committee o vote bachanani ba, tini ADC ni election khaigra khamung. Khaiwi ek bochor tongnai naimani. Kintu last o Supreme Court order ri, Supreme Court o thangwi se chwng order rilo, mane omai khe chwng mano. Ta boni bagwi tabuk chwng samne aro bwrwini seat khlaikha, samne aro chwlani seat khlaikha, omo to Panchayati Raj 1997 and 99 Panchayati Raj je ain, abono twiwi chwng o jora MLA wngma bai Delhi o seminar ma thangkha, Kolkata seminar ma thangkha, Rajiv Gandhi kwthang tongkho, tristoriyo je panchayat, tabuk je panchayat samiti, gram panchayat, panchayat samiti, jila porishod. Agi amo ki kwrwi? Gram panchayat simi wngkha wngkha, gram panchayat abo pradhan, bas. Hwnkhe tabuk ADC o bo tini bubagra sakha je oro bo tristoriyo tabuk tongo. Hai phano abo tabuk bill pass wngya kho. Bumtwi village committee, tai tamo sub zonal, tai tamo zonal. Rajyo tamo gram panchayat, block, jila porishod ar DM. O tinta stor tabuk sakha je o borok rok grassroot ni hoito elected ni ma thanai. Tabuk chwng elected ni MDC kha, elected ni MDC mani abo onyo rokom. Bini kunu value kwrwi. Bini kunu majra kwrwi, bono romwi maya. Hingke tabuk oro ni chini ADC duita tongmani abo khe jara vote o jitiya rok. Amtwi dopha, amtwi somproday. Borokno se kintu aro rinani kok. Tini Bidyut Debbarma manmani hoito party ni borokni hisabe borok mari. Tabuk bo borok chesta khainai tongo. Bibhinno phano, je kono jara wngnai rok phano kintu abo maya. Aboni bagwi tabuk chwng je o village committee ni election no chini jara leaders rok tongo, ang member ma bachao hwnwi chikonani kok ya. Twrwk twrwk omo hai khe chwng ma thanglainai. Aboni bagwi chwng nokni thana omo sao village committee ni ward bhitti ward o thangwi candidate thik khlai mankhe kaham. Onek borok joli jago, ang bachana nangnai, onek borok lobi khai tongkha. Sari khlai khe tini sajak samai, sari khlai kheno motamuti nwng laina chakha, party khe jotono khobor najak, nwng no candidate wng select wngnai. Nwng no taklai khe nwng vote sarano chairman wng sinai, tamari nwng ano simi yago tongdi. Bono simi yago tongdi khe nwng simi yago khobor tongdi. Nwng yago tongjaknai, bumtwi no nwng sai mano. Ebong sudu village committee o bina protidwondwi uncontest o thango, nini bo kaisa signature klam thana nangnai. Nwng je o 5 bosoro monitoring committee o tongmani haiya. Public bai hachalo tongkhai, public bai nwng public ni rang noisoi khaikha khe nini bichar tamo wngnai, aro no swima kabunai. Aro swima kabunai, village committee ni role chini tao MDC rok saichung kora. Je kuno borok anti party ba party ni birudde keu jodi khlaikha hwnkhe ba onyo dolo thangkhai bini membership batil wngma thango. O yango gram panchayat ni hai, kintu MDC o a rule khaiya bo. Tamoni bagwi chwng sabdan ma wngnai, chwng candidate samno rinai riya, jidi rima rwnai, bo public ni samung ma tangnai, block bai somporko ma narwnai, village committee bai somporko ma narwnai, nini jila porishod ni bisingo je sub zonal tongo, zonal tongo, Nogo simi asugwi ang member, nwng o office o thangwi, village committee office o thangwi, aroni RPM bai, iyakhe VC, VS, village secretary bai, aborok bai simi hohom dodom khai tongkha wngla. Karon tabuk o 5 bosor chwng kwbangma khlaimani uklogo omono chini yago VC kwrwi, BAC kwrwi. Block Advisory Committee jodi tongkha hwnkhe, Block Advisory Committee twi jebhabe phaio, tabuk FFC ni phaio, 15 Finance Commission ni rang phaio, Village Development ni rang phaio, nini roads and others development ni bagwi rang phaio, nwng o monitoring committee nwng je rimani abo jotono lai lai se, abo kichu kam ya. Nono siniyawi wak pun tok ri tongo, kintu nwng jokhon elected wng thangmani pore, kono BDO, mane kono oroni CDPO, oroni ranger, oroni nini superintendent agriculture, ba jekono office nono siniyawi jekono kaisa scheme no khogwi maya. Aboni bagwi chwng tabuk chini leader rokno sanai, block leader rokno sanai, RTI separate tabuk. Je 2021 ni simi 2000 tini chwng ang tini 26 jora je oro je scheme je phaimani, varieties ni scheme phaimani, sabni aro khaijaka, tam khaijaka, a jaga o jodi no chini monitoring committee bo jodi manjakai, nwng yoglak, nwng yoglak, abo twi rokno kisa RTI khainani nangkho. Boni bagwi karon chwng kwbangma chwng oro achuk laikha. Chwng boni bagwi chini oro je election committee je tongmani, je jani jani chwng oro sector wise je khaimani, nokni thani obono no onek obhijog tongo, ani parani bahai khai guri ni women ni bagwi reservation, oro khe tani reservation kwrwi. Tabuk ek number nwng ta borok ni jekono wngkha, ei, tamni bono, tao Baikunthpur ni phangkha. Ek number ward o aro tamo wngkha unreserved. Unreserved means jekono borok bachai mano. Aro nwng bwrwi bo bachai mano, chwla bo mano. Hwnkhe tabuk ditiyot dui number ward o phaiwi dui jona member. Dui jona ST, ST ni rijak. Kintu aro kono women ullekh kwrwi. A jaga abo thomoi ya, aro chwla rok ma bachai nana em kun kok ya. Onek khe chwla chwla rok sule bwrwi ma bachai ni so. Karon chwla rok bwrwi rok ni khe ekdom specific sijak tongo, reserved for women. Aro khe nwng tei chwla rok ma bachai ya. Aro bwrwi rok ma bachanai. Khe onek so obono chwla rok ni khaimaya da. Obo wngkha Tristaria Panchayat ni rules and regulation ebong omo wngkha village committee ni wngkha election conduct rule aro khlai. Abono twinai chwng sabdan nangnai. Khe tobo phano, tobo phano chwng sakha norok bwkha tongthokya khe 5 tarik ni simi norok je draft nongkhormani abono twi norok aro norok objection khai mano, claim khai mano. Oro tangwi chwla bwrwi no ri, chwla no ri ri. O je ek number je chwla bai chwla, mane state ba, ST bai ST ni sijak tongmani, oro kaisa women reservation khai di. Mane specific norok kagoj BDO ni aro norok khiklai mano. Abo 5 tarik simi 7 tarik jora. Thik 8 tarik o khe final nongkhornai, 2 din ni pore khe tai waisa, tai waisa je chini je voter list, a voter list rok nongkhornai ward wise. A voter list no jodi khel khaiya khe, kono kono somoi printing mistake ni ekta pata rok phaiya, je candidate bising no musunai hoito bini bumung phaiya tongmano. Amtwi kwbangma wngkha. Chwng 2006, 2011, 2016 o chwng je election khaimani village committee ni, aphuru o amtwi onek chwng naitugwi tikhlaikha. Jeta thanai chini ADC election o je chini kisuta bhul ni bagwi 109 ta moto chini ADC o hapthangkha. Khe abo chwng jodi sotorko tongkha, chini kok tongmani ya. Abo khe bar bar bwrwi phano chwla phano manmani loge loge no bar khe asugwi norok khel ma khe. Khub mane village committee ni vote khub sangadik chini bagwi. Karon aswk bisi kolokma village committee vote ni ang tongmani tabuk wngnai thang tongo. Birodhi rok tamo khai tong, tongya bai ta ta nai. Borok kwrwi khe borok vote tongma khanai ain ta ta nai. Nini kamno nwng ma khainai poriskar. Khata 2 number bo pai tangwi, voter ni bumung sidi, nini bwswk aro bo nwng survey khai mano. Nini bwswk, bini bwswk. Ka jaga o kwbang khai candidate rok ka bajari bubagra amtwi rok sajakya. Thanai bisi, ekone ADC election o onek borok vote bachalaina bagwi onek rokom wnglai jakha. Kintu hai bo bubagra ekdom sthir. BAC chairman, sub-zonal chairman, zonal chairman, aboni bagwi bo chairman sabonai borok bwrwi borok chwla aro swijak tongo. Aborok bo chwng khelma khainai. Kwbangma tabuk joto ni sai bisi thung phaima hwnkhe ang candidate wngnai nangnai. Tabuk joto ni sai hopung sopung jalok jok mankhe, chairman narwkna nangnai. Amtwirok chini bisingo nukjago. Boni bagwi ang tini nimo YTF ni je foundation je o bono sanai, chwng teisa ma raknai. YTF rok ma raknai. Chwng tabuk ADC o 24 jona ni bisingo youth rok kwbang. Abi youth rok kwbang ni youth rok no chalokna bo buya. Youth rok bo chwngno thanai 5 bosor o jekunu matter o chwng jehetu senior MLA bo wngjak, boyos bo tongo. Khe chini protek je suggestion, chwng bono poramorso rimani, kunu dino hamya ni borok bo kha khaimaya. Onek somoi bubagra bo chini thani, tamo Jagadish Debbarma, BK Rangkhol, ba amtwi rokni thani onek, kani officer no ekta jinis, ar political khai phainai ar ekta jinis, prosason ar ekta jinis, onek. Boni bagwino chwng omo jodi kwrak wngwi thangkha hwnkhe chwng thanai 13,000 vote, taklai chwng bwswk mankha 17,862 vote. Taklai ni bwskangni Bidhan Sabha hwnkhe chwng ontoto 85% chwng vote mana nangnai. Abo kwbangma jagao bong borok bo phaina bagwi chaitok lai tongo. Tai bara kok saya, Bijoy Utsav bepar khe ma saonai, joto Bijoy Utsav, Bijoy Utsav khaina muchungjak khaidi. Chwng saka, ani kok hwnkhe ang nongno ang je paisa mairum bai je yaphar manmani ang onchol bai yapharkha. Aboni bisingo onek bosor kom. Chwng taklaini election, koti koti rok bai election khainani tongma simi. Chwng jodi buddhi khaiwi sara Tripura o chalai nilai phano tong naka point rok swnamwi protteki ghat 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 khai tongya khai chini o tamo prottek kendro o borok 5-10 koti rang a jaga o nwng ki yak kaba kida chwng o election pai ba. Bwswk kosto khai bwswk thumlaiwi chwng thumya pa agini hai para para o thumya tabuk. Chwng thumya ble hai phano chini japari sa. Ta phano chini kwbangma chini MDC rok sabai yago. Motam khai bai sinai. Hai phano chwng to phano hamjakma bo kwbangma borok bo yak khoroknwi kholoka. Aboni bagwi Bijoy Utsav ang khe BCY, jedino BCY chamani jaga ekta jaga, ekta misil khaiwi, ekta bisu khe guriwi, guriwi tongna jaga chalai khe kaham. Khe bugo joto nugo. Mangso chana gorbo gya, dai lakh rok chalai no. Kon kon jaga urung bai, batasa chalai no, Bijoy Utsav rok khlai no nugo. Abi rok kisa misa silaiwi, thaisa thainwi, tamno bari rok soklai, tong toklai, abo kaisa chini songothonni bo kaisa bui nukle. Hingke tao, jotono chana muchung bai, karon chwngno taka jeba buk rwkha, ao, kintu hai phano Bijoy Utsav joto para para le chwng khaimiya. Kwrwngsa jaga ja manmani rwkha lai, aphulai phano khlai mankhai. Kaham khe chwng bo haino tao VC election ni bagwi tao chini montri oro tongmani. Bono bo tao sabul ma thaka. Hingke chwngno bo bubagra sai tongo, norok bo observer, observer ma thangmai nai. Chwng o Bijoy Utsav ki joto jaga manjak mano ba, kwbangma jaga muskil. O candidate jitinai ta pheno sasiliya. Aboni bising se nobar kotor phai bisi jora tei rubber baikha, nok baikha, kotor ek pali supra khang baikha, 7 lakh bang nang sari. Abo rang maya. Abo tamo kok khnari maya. Current ni somoi jong tai sailak tei. Sari lakh current, sar jora current tei 2 din. Tam ka transformer phai kha. Hello, SDO, tam saka, bokar bill sini jakya. Wngkha consumer kwrwi. Abo consumer srangwi, wngkha khai, tari se bono transformer kwtal rw nai khe. Sorkar to nono dunam khaina bagwi onek chesta khai tongle. Khe abo mungsa ya hai se. Twini somosya kwbangma jaga. Khe abo norok chwngno direct khaiwi office sini bwle norok na. DWS sini office, electrical ni office sini, BDO ni ghor sini. A jaga rok norok jara netritwo rwnai rok norok bus rwnai. Joto daily kwrwi phano kaisa kaisa khata twi phano somosya no nuk khaina nango. Aborok chwng khlaiya nango. Basic chini je nangmani abo ba chini yago tongkha khe chwng twrwk twrwk public bai chini somporko kaham nai, vote bo kwbang manai, jotono taisa hambai rwui ang taisa YTF no kobongnai, bwskangni salo YTF omo hai khe teibo kwrak khe norokno chwng chubanai. Hambai.